intay ka daydayawen, intay nga daydayawen ni Jesus. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat na isang sangayan arambak ti nasantuan na misa, yan tangay iti daytoy a liturhiya, intayo rambakan iti solemnidad iti panagparang ti Apo. Ket inparangarang na iti langana, kas Dios ti ayat, Dios ti kapya, Dios ang nagpakumbaba, tapno maisalakan ti parswa. Ngarod, kadagiti ka nito nga nagliway, naglabsing, nagbasol tayo, dahito iti gundaway tayo kakabsat. Dumawat tayo iti kaasi ken pamakawan ti Apo. Tapno babaen, iti pamakawan na, maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo ngarod, as ipapakumbaba, agkonfesarak, iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti aming nga anghel ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabali na Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios iti kangatuan. Gloria iti Dios ti kangatuan, ket ditoy dagakapya kadagiti tattao anaimbag ti panag naknakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrugbaban daka, daydaya, wendaka, agiyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios ti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, nga anak ti Dios nga ako, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama.
Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lobo, awasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lobo, awatem kadaytoy araraw mi. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Yan tangay siksika o ako, Hesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Ama, Amen. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw, imparang mo ti anak mo kadagiti ili, babaen iti maysa a bitwen. Ipaay mo kadi, ada kami ang makaamuken ka, babaen ti pamati. Makita minto tinaimnas adayag mo sa dilangit. Dawatan mi daytoy, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon, nga awan inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Bumangan ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Agranyag ka, itidayag ti Apo. Kinasingpet to ti bumangbangon kadagiti daduma nasyon. Ngem ken ka, agranyag to ti silaw ti Apo. Addan to ken ka ti dayag ti kaadana. Umasideg to dagiti pagilyan iti silaw mo. Umay to met dagiti ari iti sising-ising ti barong aldaw mo. Iwaras mo ti matam ket kitaem ti mapaspasamak. Agumbong dagiti tattaom tapnagawid da. Agapunto itadayo adaga dagiti lalaki nga anak mo. Maubanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy ket mapno ka iti rag-o. Agtigerger kayo ket nagpayduma ti aragsak mo. Mayag to ken ka ti sanikwa dagiti nasyon. Aggupunto ti balasiw ti taaw ti kinabaknang na. Pinangpangen ti umayto a kamelyo manipod median ken Efa. Agapudan to ijay seba amangyeg ti balitok ken insenso. Ipakaamum to dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Apo, agrugbab to ken ka dagiti amin na pagilyan. O Diyos, isurom ti ari amang hukom ngawan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana. Tapno itirayan na asililinteg dagiti tattaon. Ket ti kalintegan na dagiti may dadanes. Agari kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay na. Aginggang lidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa a baybay, agingga iti sabali. Manipod karayan Euphrates, agingga iti ungto ti daga.
Agisagot to ken ka dagiti ari ti Espanya, ken dagiti purpuro. Yagto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrukbabdan to dagiti amin nga ari ken kuana. Agserben to ken kuana dagiti amin na pagilyan. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi dagiti nakurapay ken nakapoy. Isalaka na tibiyag dagiti makasapul. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Awan dwa-dwa anadamag yun, ababaen ti parabor ti Diyos. Inted na kanyak daytoy at trabaho, amay pa iti pagimbagan nyo. Imparangarang ti Diyos tinalimed a plano na, ket impakam muna kanyak. Insurat kun ti ababa pakasaritaan daytoy. Saan anay pakamuy ti daytoy apalimet kadagiti tattao. Ngayon parangarang yan ti Diyos, babayan ti Espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken profeta na. Daytoy ti palimed, babayan ti Banghelyo, makipagtawid dagiti entil kadagiti Hudyo, iti bendisyon ti Diyos. Kamkameng day iti sumedlaeng abagi. Ket may raman day tinkari ti Diyos ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem, ijay Judea. Idi agdamang nga ari ni Herodes. Iti saan a nabayag, kalpasan iti pannakayanak na. Adda mamasirib a lalaki at tagadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino tiyan, ti nayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na, ang nagparang ijay daya, ket immay kami agdaydayaw ken kuana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo. Kastamet iti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti pangulwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada no sadino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem, ijay Judea, insong batda.
Tadaytoy ti insurat ni profeta. Insurat ti profeta. Si ka Bethlehem, iti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo, mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sangaili at tagadaya ket kinasarita na ida iti nalimod. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bituen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem ket imbilin na kadakwada. Inkay sapulan a naimbag ti ubing. No masapulan yo ipakaamuyon to kaniyak tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimanaw da, ket idi addada iti dalan, nakita damanen, day di bituen ang nagparang iti daya. Kasta unay iti ragsakda ang nakakita iti bituen. Indaldalan na ida, agingga iti nagsardeng iti ngatwen ti yan ti ubing. Simrekda iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da, ang nagdayaw ken kuana. Kalpasan na, inruwarda dagiti sagsagot da abalitok, insenso ken mirra, ket inted da ken kuana. Idi agawid da iti ili da, sa bali adalan tinagnaanda, tababaen iti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Dios, adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat, may isa nga popular nga manurat ni Og Mandino, ada daytoy libro nga magusgustwak launay nga intokit na, napaulwan The Greatest Salesman. The Greatest Salesman. Actually, this is a compilation of short stories put into a single book. Ket nato kay launay ti riknak kakabsat iti maysa kadagiti istorya nga masarakan iti daytoy nga libro, The Greatest Salesman. Istorya daytoy iti maysa nga ubing nga mahilig nga mapmapan kadagiti na duma-duma aluglugar. Ubing a lalaki, nalabit adda iti taon 12 aging gana sangapulo ket innem. Ket adda daytoy kanito nga daytoy nga ubing na imatangan na nga adda iti maysa nga caravan. Ket agsagsagana da nga agdalyasat amapan iti daytoy makunkuna nga big city of the north. Mind you, iti set up daytoy nga istorya ket iti iyan ti disyerto. Ili nga adda iti disyerto. Ket agdalyasat da manipod iti maysa nga ili, agturong iti sabali manen nga ili, iti uneg ti disyerto. Ket this boy was able to sneak into the caravan itself. Ket nakipagdalyasat kaduana dagiti tattao. Ket nagsiddaaw launay, daytoy nga mangidadaulo, iti daytoy nga caravan, awan ti uray anyaman nga igam na nga mapa, ngem amuna ti turturungan na. He was able to lead the caravan away from any traps, any predicaments that could hinder them to continue their pilgrimage or their journey. Ket nasdaaw launay daytoy nga ubing. Isu nga inturturod na, kalpasan dita nga kanito nga nadanon da iti dayta nga big city of the north. Ket inasitgan daytoy nga ubing, daytoy nga leader, daytoy nga navigator, dayta nga caravan. Ket kinunana, how did you know the right way? We were able to avoid traps and wrong turns. What is your secret? What is your secret? You don't have any maps with you. Yet you know the way. What is your secret? Ket daytoy nga navigator, daytoy nga leader, dayta nga caravan, kinunana iti daytoy nga ubing. Look, child,
I have a compass with me which always points toward the true north. Kat dayti nga ubing, nalabit saan nga mo ti siyensya, iti uneg dayta nga kompas. Kat nasdaaw launay. Kakabsat, iti ebanghelyo nga nangagan tayo. Dagitoy nga mago, dagitoy nga mamasirib a lalaki, at damet kadakwada, iti maysa a kompas. Kompas that is not only pointing to the true north, but a compass that is pointing to the true born King. Kakabsat, pudno launay, no adda iti mangiturong ti panagbiag tayo, adda dayta nga kompas ti pamati iti kaunggan tayo, we will never be lost. We will never be lost. Dear friends, if you have a compass, even if you pass by the prestigious castle or the alluring palace of Herod, you will search for more. Saan ka ngagtalinaed? Iti pagarian ni Herodes. Wenno dagiti Herodes ti pagilyan. Herodes ti lubong. Uray no ijaya ti lubong. Wenno adda dita dagiti nainlubungan nga pagganasan. Nainlubungan nga kinasamit. Pamadayaw, bilag kenturay, kinabaknang. You will continue to journey. You will continue to look towards heaven because you know that there is more than what the world could offer. Kakabsat, narod, iti daytoy nga kanito, palubusan tayo nga paiturong iti dayta nga kompas nga inaramat met laeng dagitoy nga mamasirib a lalaki. Kas nangagan tayo iti pakauna tinasanton a misa kakabsat, iti daytoy a liturhiya, rambakan tayo iti fiesta ti Epifania, wenno ti fiesta ti panagparang ti Dios, solemnidad ti panakaiparangarang ti Dios ti sangalubungan. Kakabsat, daytoy dayta a maladaga iti kompas tayo, iti panagbiag. Kakabsat, may isa kadagiti napansin ko niya, saan laang matngata nga dito'y ili tayong Santa Cruz. No, kablaawam ti ingungutem wenno dagiti kapulpulapol mo, iti Merry Christmas. Merry Christmas, kunam kadakwada, iti daytoy nga aldaw, iti sungbat daket, Happy New Year. Di ka din inang, no Merry Christmas, kunam, Happy New Year. Kunada, arig na nalabit, pampanunutok, apay nga ta. Umuna nga rason, baka no awan ti ipapaskwada. No Merry Christmas, kunam, Happy New Year, Pader. Ay, awan ti papaskwada nga ta. Ang natimtimbang yung data, nalabit, mas ipatpatag da nga ta, iti baro atawen, ngam iti Paskwa. Wenno, baka nung ipagarup da, nga nalpasan ti Paskwa. No nalpasan ti 25, December 25, nagibos matan ti Paskwa. Kakabsat, our liturgical calendar is arranged in such a way that the solemnity of the Epiphany is the high point. Iso ti alimpatok kakabsat, iti Paskwa, tiyempo ti Paskwa, daytoy solemnidad, iti panagparang ti Apo. Iso nga no adaman iti kanito nga kasayaatan nga kablaawan nyo ti maysa ken maysa, iti Merry Christmas, itata. Daytoy nga aldaw. This is actually Christmas Day 2.0. Iso nga, Merry Christmas, Apo. Merry Christmas. Naragsak kay pailangan nga po. Wano madamati pa nakaimpatsyo. Kakabsat. No, kitaan nyo,
Amirisan niyo. Dagiti maibasa, iti Paskwa, ti 25, ti Disyembre, iso nga iso. Saan nga agbalbaliw? Kastamot nga iti maibasa, ti Ebanghelyo, iti solemnidad, iti Epifania, iso nga iso matlaeng. The December 25, ti maararamat latta ket Ebanghelyo manipod ken ni San Lucas. Iti solemnidad met ti Epifania, kas nangagan tayo, agtaod latta iti Ebanghelyo ni San Mateo. Different perspective nga may maysa nga istorya iti pannakayanak ni Jesus. Nagsabali iti paggapgapuan dagitoy dua nga ebanghelista. Iti December 25, the Gospel from St. Luke, the Lucan Gospel, may panggap iti panagdalyasat. Ti agdaldalyasat ni Jose ken ni Maria. Nudta tinangrugyan ti panagdalyasat da, Nazareth, Galilee. Nagdalyasat da, nga napan iti Bethlehem. Ket sarsaraken da iti pwesto akapintasan nga mayanak dayta a maladaga. Iti Ebanghelyo ni San Mateo, solemnidad iti panagparang ti Dios, may panggap matlaeng ti panagdalyasat. Ngem saanen nga ni Jose ken ni Maria ti agdaldalyasat. Siya sino dagiti agdaldalyasat? Dagiti lalaki a mamasirib. Naggapuda iti daya. Ket sarsarakan da no sadino tiyan ti nakaipasngayan dayta nga ari, dayta a maladaga, ari dagiti Hudyo. Iti Lucan version, December 25, adda dagiti anghel. Adda ti anghel nga nagparang kadagiti agpaspastor. Ket dayta nga anghel, dagita nga anghel, isuda ti nangiturong kadagiti agpaspastor, no sadino tiyan ti nakaipasngayan dayta a maladaga. Iti Lucan version, wenno iti Matthean version, solemnidad iti Epifania, awan ti anghel ti adda bitwen. Dayta nga bitwen ti nangiturong kadagitoy nga mamasirib, iti yan no sadino iti nakayanakan daytoy nga maladaga. Kakabsat, no pagpadaan tayo dagitoy duha nga Christmas scriptural passages with regard to the birth of our Lord Jesus Christ, adda iti maymaysa nga tema na. Adda iti maymaysa nga tema na. Adda ito'y a Diyos nga nagbali na tao, imparangarang na kadatayo, tilanga ti Diyos. Ket iti langa ti kapya. Daytoy a Diyos, nagbali na tao, tapno ited na, kadagiti tattao ti kapya. Ngem saan amin nga tattao maipaayan ti kapya? Saan? No kitaan tayo ti Ebanghelyo ni San Lucas, no malagipyo dayta nga kanta, dagiti bunggoy, dagiti buyot anay langitan, anya daytoy nga kantada, Gloria iti Dios ti kangatuan, ket ditoy daga kapya kadagiti naimbag ti panagnaknakem da. Ipaay ti Dios ti kapyana kadagiti tattao nga naimbag ti panagnaknakem da. Siya sino dagitoy nga naimbag ti panagnaknakem da? They are represented by the shepherds, dagiti agpaspastor, the poor, the underprivileged, dagiti may kuskuspil, dagiti may papaigid. Now, looking at the Gospel of Matthew, who are the people of goodwill? They are not the heroes of the world. Saan nga dagiti tattao nga mamamatay tao? Dagiti tattao nga nasikap, dagiti switik nga tapnolaeng agtalinaed kadakwada, dagiti vested interest,
personal agenda, dagiti kayat da, wano dagiti talaga nga gangganasan da, nga pagasiman ti lubong, tapno ma-maintain ti status ko, agswitik da, mangpapatay da. Saan nga may ted kadakwada? Ti kapya. Siya sino nga rod? Dagiti tattao nga pakaitedan. Ti kapya. Iti perspektibo ni San Mateo, they are those who are willing to look up to heaven. They are the ones who would desire really to be guided by the star, to be guided by the faith, by faith itself. Iso nga kakabsat, ulidan tayo itatta, iti daytoy nga kanito, dagiti wise men, dagiti nga mago. Ket sapay kuma, tapaiturong tayo met, paiturong tayo, iti daytoy nga baggak, daytoy nga bituan, tapno madagdagan, mataraunan, mapauneg tilangan-langan tayo iti Dios nga agturong iti pagarian na. Dagiti muna atat tao, awan met ti mapa wenno kumpas da, di ket di na po. Awan. Ti adalaeng nga mangiturturong kadakwada no agdalyasat da, tangatang. Kunadang rod, para matagpuan mo ang tamang daan sa iyong paglalakbay sa lupa, kailangan kang tumingin sa langit. Kailangan kang tumingin sa langit. Daksanggasat na no kitaan tayo, dagiti tattao ti agdama panawon, saan samutan nga ti pamati, iti mangiturturong, ti panagbiagda, saan samutan nga iti Dios, iti suksok-imaten da. Anya tinapatag kadagiti tattao, itatta nga panawon, lanog buya kayo iti TV, ti intatta, health regimen, may panggap iti fitness, no kasano ti agpakutong, yan tangay nang tayo, iti daytoy nga bulan, iti napalabas a bulan ti Disyembre, ken iti baro a taon, nagadudag iti limumug nga pada, ti napatag itatta, nga soksok imaten da, no kasano ti agpakutong. Ti kalikagom ti tattao agpabaknang. No, kitaan nyo kadagiti social networking sites, nagadudita dagiti agpapapansin, siya armanda kun ni nagadu nga selfie ti in-post kun. Relationship. Relationship. Kakabsat, so nga nagpintas, daytoy nga saludsod, dagitoy nga mago. Where is the infant king of the Jews? They are not seeking health, wealth, or relationship, no relationship. But they would like to pay homage to the king. Pudno nga ulidan, dagitoy nga tattao. Agpay turong tayo met nga rod, kadakwada, itiwagas da. Talo nga saludsod, nga nagpintas nga pagpampanunutan tayo, karit kada tayo. Umuna, if the Magi recognize Christ, why can't we? Why can't we? Apo, dagitoy nga mago, dagitoy nga mamasirib nga lalaki, naggapuda iti Daya. South, gusto po niya? Daya. Dito iti Daya? Uy. Kat, sa andang Israelita, sa andang Hudyo, pagano, dagitoy, hentil. They are not under the law of Moses. Awan kadakwada, uno sa andang aramaten, iti daan na tulag, uno dagiti naimbag adamag, dagiti Hudyo. Ngem kitaan nyo, abak da pay amin nga Hudyo. Abak da pay amin nga Israelita. Dagitoy nga gangganaot, dagitoy nga hentil, isuda, iti naka big nga naiyanaken. Ti maladaga. Sounds familiar? Kastan samat laang ti mapaspasamak, ti agdama. Narod kakabsat sa ludsudan tayo. How do we recognize Jesus today? How do we recognize Jesus today? Could we still see Jesus in our way of living?
Kadagiti kapulpulapul tayo, iti sistema, tiwagas panagbiag tayo. Uray kadagiti problema tayo, pakakumikuman tayo. Could we still see the hands of working? May kadwa, if the Magi made such a sacrifice, why can't we? These people from afar, from the east, they traveled by foot. Apo, saan nga kuskusto, daytang makikita tayo nga imahe, nga dagitoy nga mamasirib, nagkamelyuda, saan? Nagnada, by foot. And they traveled a long journey. They sacrificed a lot so that they could pay homage to the true-born King. Kakabsat, nga rod, kada tayo, makarit tayo mo't, anyamat kadi, dagiti sakrifisyo nga aramidan tayo, iti daytoy nga baro atawen, baro anamnama. Are we willing to go out from our comfort zones? When no, iso nga isulat ta, didaan nga wagas, ison tulat tamat manan nga nga rod, ulitan laeng, ulit, aging gana tumangad barsa nga, ngam data, saan nga kalikagom ti Dios. Awisan na tayo ngagsakripisyo. Degdegan tayo, itilangin tayo iti Dios. Ken may katlo kakabsat nga saludsod, karit, manipod kadagitoy nga mago. What gifts do we bring? And how freely do we share them? This Magi did not come empty-handed. Adda iti sagot da. Ket iti daytoy nga baro atawon, iti panangitultuloy tayo nga mangikapeng ti bagbagi tayo iti simbaan, anyamot kadi, iti isagot tayo. Iti daytoy nga Dios tayo. Maawis tayo kakabsat, ipaay tayo. Ti oras, talento gameng tayo. Panakipagpaset tayo, kadagiti sisisa tayo. Babaen, iti kinapakumbaba tayo. Sapay nga rod kuma. Madegdegan ti relasyon tayo, iti daytoy a Dios tayo. No adda iti papanan tayo nga pasdek, wenno adda iti kayat tayo nga bisitaen, tano saan tayo pay nga nakapan iti daytang nga area ti nalakalaangan tatan diket din apo ta adda iti cellphone. Adda ti cellphone. Napang kami nagpa-share lately ti inusar mi Google Maps. Google Map. No awan ti Google Map adda pay ti Waze diket din. Cellphone, smartphone application. Iturong na nunod ta iti pagsikwam, nunod ta iti dalan. Kastapay nga ibagana noon niya dagiti dalan nga kasapulan nga liklikam. Ket ibagana in 200 meters please turn right. Ket no nagkamali ka tano saan ka nga nag-turn right, saan nakamot nga ungtan ay ukis ti sabam kunak lang arod nga agsikukan. Saan met niya? Saan nakamo nga patultulan? No diket di, he will recalibrate your position so that you could go back the best way possible, so that it could lead you to the best possible route back to your desired destination. Kakabsat, iti Dios tayo, may yan natupla unay iti wagas na daytoy nga kadagiti navigation applications nga usaran tayo. He will not scold you. Nagado dagiti kanito nga sa Bali, wrong turn. Dagiti diskarte tayo, iti panagbiag. Ngem, no, ipalubos tayo nga paidalan ken kuana. He will certainly lead us towards the right path. Hindi lang bagong daan o ang dating daan, kundi ang tamang daan. Kakabsat, paiturong tayo nga rod kuma. Ti Dios, imparang na, tilangana. Ammu tayo tilanga ti Dios. Makipagbinulig tayo ken kuana. Tapno madegdegan, mataraunan, mapauneg, iti regta, regget ken ragsak tayo. Ngagturong iti pagarian ti Dios. Amen? Siya sino dagiti paiturong? Tumakderda.
Dagiti dadumag, dua-dua. Sang kamay sa tayo, kakabsat. Amang ipaduyak-yak, iti pamati tayo. Kunatay amin. Mamatiak ti Dios Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa ti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesu Kristo, abugbugtong nga anak na ken apo tayo. At imao ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus na tay ket na itanam. Mamatiak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagiririnano dagiti sa Santo, ti panakapakaw. Kita dantumet panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Amen. Panakaipakdaar ti Pasko ti panagungar, ken daduma pay a piesta. Amwenyo ay ayatek akakabsat, akalpasan iti panangrambak tayo, iti panakayanak ni Apo tayo a Hesu Kristo, ipakdaar mi kada kayo, ti ragsak ti panagungar na. Isu amang isalakan kada tayo. Inton may kadwa nga aldaw iti Marso 2022, Miyerkules Kurkuros. Isu iti panangurugi tayo, iti panangannong tayo, iti nasagraduan na panawen ti Kwaresma. Intumet may ka sangapulo ket pito iti Abril, iti daytoy metlaeng atawen, arambakan tayo ti ragsak, ti panagungar, ti piesta, ti Pasko, ti panagungar ni Apo tayo a Hesu Kristo. Inton may kalima, ang aldaw ti Hunyo 2022, na ito ding met, kas piesta, ti Pentecostes. Inton may kasangapulo ket siyam nga aldaw iti Hunyo 2022, isu iti piesta, ti nasantuan na bagi ken dara ni Kristo. Ket inton may kadwapulo ket pito nga aldaw ti Nobyembre 2022, isu ti umuna a Domingo ti Adbiento, ani Apo tayo Hesu Kristo, apakayruknoyan ti amin, adayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan inggana. Amen. Kararag asapasap. O Dios nga amami, imparang mo ti anak mo kasilaw ang mangisalakan ti lubong. Agkamang kam itaken ka, tasikalaeng ti makaited ti liwliwa, salunat ken bendisyon ti panagbiag mi. Kunatayo, tunggal panggep, Apo denggan nakam kadi. Tapno kanayon nga iturong ti Espiritu Santo ti simbaan tayo, nang runa ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, ken dagiti amin at tumultulong iti panakaisaknap ti naimbag a damag. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, tapno matulad da kuma ti anag ken kay papanan ti panagserbi, ngaynyet nag ni Apo Jesus, isu nga imay asaan a pagserbian, no diket agserbi, dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo dagiti agtutubo, tad adu kuma kadakwada ti maayaban, ngagserbi ti kinapadi ken kinarelihiyoso, ket addadapay ti panakay parangarang ti Apo kadagiti nasyon, dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo dagiti amin a Kristiyano a pamilya, tapno iti panangsaksida iti kina-Kristiyano da iti uneg ti pagtaengan, agbalinda asilaw ti aglawlaw da, nang runa di iti saan pay a mamate ken ti Apo, ken ni Apo Jesus a Kristo, dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo met dagiti minatay tayo, tapno babaen ti pamatida ken ni Jesus a Kristo, anatay ken nagungar kapu kada tayo, maragpat da kuman ti agnanayon a panakay pangrangarang ti Dios sa dilangit, dawaten mi ken kaapo. Apo, gapu iti napalaos sa panagayat mo kada kami, himbaon mo ti ayaytem nga anak mo, ket ita iparangarang mo kada kami, kasilaw ang mangiturong iti panagbiag mi. Patgamkad dagitoy nga arararaw mi.
Gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno da ito'y daton tayo makaiayo ti Diyos, Ama, aman nakabalin amin. Dawatan mi Apo, takitaem kad asiya ayat, dagito'y sagot mi. Yata saanen abalitok, insenso ken mirra, ti idaton mi. No diket ni Apo mi a Hesu Kristo nga ipatultuda. Isumetlaengen iti iroknoy mi a sakrifisyo ket awaten mi iti panagkomunyon mi. Tawatan mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo.
Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mi at pakay sa lakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin amin ken agnanayon na Dios. Ta itangal daw, imparangarang mo ti misteryo ti panakaisalakan mi, iti sidong ni Kristo, tapno malawagan dagiti pagilian. Tatibugbugtong nga anak mo, idi imay akas tao, amatay, ket nagtaeng iti baet mi, pinabaruna ti biag mi, babaen iti panakairanod mi, iti dayag na asaan amatay. Anansata makidangdanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel, ken kadagiti amin abunggoy ti langit, ket ikantami iti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa. Ti langit ken daga, napno di pakaidayawam. Hosanna ti kangatwan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosanna ti kangatwan. Pudno unay Apo, abi ka kinasanto, kaya't sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaay mo ti Espiritu mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu iti sakbay ayawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet na kalpasan daydi panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, ket uminom kayo amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro kay nagnanayo na tulag. Isu amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasul. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. At tinapaymangan kami, ken iti daytoy, akali suminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo, agingga iti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo iti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami nga dat iti saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono, na konsagrara na tattao, ken amin yagserserbi ti simbaan mo.
Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asina na may ti panagungardan to, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Tawatan mi apo, tay paay mo meta kaasim kada kami. Haramidam kumamay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to kinaigasata na Virhen Maria ngayon ti Dios. Ni San Jose na singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamon nakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo, anabalakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosa na panursuro, mararag tayo, akas iti panagkararag ni Apo Jesus, babaen ti panangikanta tayo. Amami nga anta sa dilangit, madaydayaw kuma itinagan mo, dumteng kuma ti pagaryan, matungpal kuma itinaken dito'y dagan, akas sa dilangit. Item kadakam, iti aldaw ito'y ti kanen miti patinayon nga aldaw. Dagiti akas met iti pamakawan mi, ti basul dagiti nakabasul kada kami, ket di nakam ket baybayan nga umanugo iti suliso. Isalakan nakamket iti daakes. Dawatan mi ken kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kad asya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panlulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol, mailisi kami. Ken iti amin nariribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anam namaen mi, ken iti aay ni Jesucristo, anang isalakan kada kami. Iti turay, ti panaka, balin ken dayaw, iti agnanayon, ani sarday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga gapu kanyak itad ko kada kayo, saan ka dadagiti basbasol mi timingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia, ket kasmayanurot iti pagayatam, ipaay mo kada si asikan kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kangagbiag kenagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo.
Adto iti kordero ti Dios, adto iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo, iturong nakamkadi, babaen itinay langitan na panilaw mo. Kinayat mo, makiranod kami iti misteryo ti Eucharistia. Ipaay mo kadi, tabigbigan mi ti kaadda ni Kristo, iti daytoy a sakrifisyo. Ket mapasudi ti panangipateg, ken panagayat mi ken kuana. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Kakabsat kas wagas panangipatpateg tayo kadagiti kakabsat tayo nga da iti kontinente ti Africa. Iti daytoy nga kanito adda iti maaramid nga second collection agpaay kadakwada. Agtugaw tayo ket agkanta tayo. Kakabsat, kalpasan daytoy nga nasanto na misa, intay to rambakan kas maysa a familia, kas maysa nga parokya, iti ragsak ti Paskwa. Papasamak to apo iti Christmas party, Christmas program. Iso nga agtalinay tayo kumaamin, just like the Magi, we should come not empty-handed. Kaya't pagraranudan tayo apo, no niya ti adda, ragsakan tayo, ti tunggal maysa, presensya, ti tunggal maysa. Amin, kakabsat maawis nga makipagrambak. Tumakder tay amin kakabsat. Ti Apo adakuma kada kayo. Agtamed kayo ket awaten niyo ti pamendisyon. Sapay kumata ti Dios nga ubog ken puon ti amin a bendisyon ipaay na kada kayo ti grasya na ken itinabuslo na pammagasat na ken sa lakniban na kayo adagresat itaatawen. Palagdaen na kumati pamatiyo ipaay na tinaanos nga inanamayo, ket itdan na tinadiosan nga ayat amamagtalinaed kada kayo. Urnusen na kuma iti sidong ti kapya, dagiti inaldaw nga aramidyo, denggen na dagiti karkararagyo iti amin at siyempo ken diso, ken ipan na kayo asiraragsak iti agnanayo na biyag. Ti pamendisyon ti man nakabali na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, agbati kuma, bumaba, nga agnanayon kada kayo. Nalpasen, daytoy na santo na misa,
in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Merry Christmas, kakabsat! Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag a panakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si ka ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam,
Ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak. Tunggalwan bakan miti sagrada Eucharistia. Iwaragawag miti pamati. Hayat ken namnamamiken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo. Agrago kami ti panagungar mo. Segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol. Kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon.